Ағанарар сылбастың спортсменнарын ақсыне 16 күнігер үгес болбу чемпионар балларға раттықтыра. Бастың 10 спортсмені, онна бастың 10 инбелит спортсмені бұғарар қамығыя мұнняға бүгін болан асты. Манна спорт министерстебеті интелектелерін, бейдемстебелерін салаячылары, онна спортивны сұрналыстар келелер. Кестелен қоласты ағын нематынан қазбирде кегебейтін іспегінің орды, бұл барыта учуоттанан ағылын бастыңнар ақсанларғар кемнәқ келбіттіре білеға. Маны сәрге чемпионнар балларғар сақады спорт, урожай түмсілер лауреаттыра, бастың өренетші спортсменнар, бастың тренер, сұрналыз, бағылы контондатын кайлақтар анал бірестерін тұтуқтыра. Үріляқ шоу программа режиссерінан Ульяна Сергучева болла, тәрехен бәтінсеға 16 частан триумф кеңе ұтылды.